Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambah sujud jusimpu sabarek bungkanan piawai naraco luri main daun indak basisia jo basiba indak bahinggo jo babate kete indak kadisebut namo kok gadang indak babilang gala unjui sambah nanta serak kapado penonton nangka sadonyo. Anak orang di Sungai Jodi pai baralek ke kampung dalam dek karano ambo la tagak badiri lapati pulo ambo perkenalkan di dalam album nambah namo Doraemon tasabui nanta bilang di dalam albumku ado kawan ambo nan bule nan kete ado nan pesek ado pulo nan kame nan pertama banamo Don Gebot. Orangnya sangat gagah, badannya sangat kadang-badang sarupo apa gajah. Sayang sakete takut je amak baja. Nan kedua kawan amboko lesui suka makan je goreng balui badan ketek suka takan tui mancali induk-induk inyo takui. Nan ketiga ikulah orangnya nambah namo Ma Oya suka makan gulai cubada bininya sangat banyak bantu balai mak peya alain pulo nan surangko orangnya seketek gonyek nambah namo si Upiek menye suka makan gulai sampade suka lalu karajo maleh apa nanti lagi sagalonyo tande. Ayolah penonton kasadonyo kurang lengkap puluh kalau ambo tidak memperkenalkan namo ikolah ambo nama-namo Buyong Lesek suko bajalan di tepi tabe nampak anak gadisnya resek-resek sayang sakete nama dake hanyo nang gaek-gaek. Ayolah sana pada lama bana mau bercarito amalayang terumpa orang beko rancak kita orang akan lagu yang pertama.